Ah, kaladi basah kuruih den. Eh, saminggu lah, lah bisa padan. Ni dah kama ko? Anu mulai ko? Pisang den. Oh, iyo, urang gaek tu ceknyo ka mai, cek mah. Alun tibo-tibo lah, patang ari iri ah. Nambah salalu ngecek umur. Eh, lamo urang gaek mah. Lalu kan sakalok cik lah. Nah, iyo, iyo. Oh! Ma yo. Iko ah, sampai puluh dah. Ayam dari palak den tadi. Hah? Emang caliak gadang den. Yo. Kecek den ado, kecek den babuah. Ini ndak babuah. Jom biak. Tak tahu den doh. Urang ko patang ko lah disabuik eh. Jariang den lah babuah. Itu den curuik jadi. Aduh, dua den urang mah. Yo, dapek den urang. Den bulai je. Alah, den yang teh hitam dulu lah. Eh. Alah, kanyang paruik ka bawah ah. Kanyang bawah ah. Iya nah. Alah. Yo. Hujan. Ah, ko tunduak urang gaek ko ah. Di rumah ko. Jangan tu kalian lah, kok lapak kan isuak ni. Ikam! Oh, Ikam! Lalu urang gaek ko ah. Bakaruah ya. Oh, guys. Awak yang minta mah, yang makan nasi awak tu. Ajo. Ya. Cameh suturuk wak tadi, Pak. Lamo minta nunggu. Jak tadi deh, mah. Oh, iya, iya, iya. Waktu lamo gara-gara Ah. malau karo di jariang wak tu, ah. Karena kini kan mambiak jariang ko. Ah, tu. Tadi dulu ni dek karo. Pak, nak baca jalian tau? Patang lo sabuik lah, eh. Oh. Nah. Nah, awak jarang lah ka ladang ko nyo lah. Ah, malam tadi sabuik, eh. Mama awak turuik tadi. Eh, baturah karo tadi. Itu bacakak jauh jo karo gitu. Ya. Inyo mambu, eh, awak malungkah lo. Ah. Inyo malungkah, awak lari. Kadang-kadang. Kadang. Ya. Ah, banyak latihan, anak. Tadi dia hujan, ah. Biaso tibo, tu lah banyak tibo. Oh, tadi tu nampak mah. Anggota hitam. Nyaman lah. Ngulo ka bawah ya, deh. Baduo. Oh, urang kapuak yang kenek tu. Ya. Ini baduo ke tarihnyo tu. Ya. Lupo je, Wak. Eh, sejak dari kampuang tu, ndak ado urang garang. Iyo, mantap sai. Ah, pulang kampuang apo ya? Dia payah sambo lah. Saminggu lah panen. Iyo. Panen sepok lapak lah, macam taleng apa, eh. Bali kopi jo kok, eh. Ah, aku mah, sama. Atau? Taragak tak baju ah. Oke deh lah. Oke, yo, jo deh, nanti pulang. Bye. Awal cocok, oh. Eh. Jadi tele lah, Jo. Apa-apa kaji, eh, lalam indah. Basah, eh, lo. Basah, basah memang. Nah. Tahu kan tuo lo. Nah. Di siko lah nak latihan, eh. Siko mah tu tampek tu. Ndak tahu, Pak. Bapangan ko, Jo. Eh, alake tu. Kemana? Iko ko urang mana-mana nari tu tu. Nah, ko lakek sasamping, eh. Marah mana, Jo? Lupo. Ma lupo, kan? Ya Allah. Lah. Jalan. Komodo pisau. Bom. Lah, Jo. Lah. Lu datang lo. Itu goyah aja. Ini lah lambek ah. Es. Ah. Ai. Lai mah, Jo. Ayo. Di sini. Nah. Haji aja. Ha, kerepek je deh kau. Ha. Wah. Halo. Pa. Sa. Ha. Celai. Sa. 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 Ha. Bicara tu, Jo. Iya. Alah, mau payah awak nak. Iya. Bang. Ah, ai, ai. Tekan aja. Kami hilang keluar jauh. Hitam. Ah. Kau mati je deh kau. Ndak banyak bisa. Dipatahan tu bisa. Ah. Dia takana je lah, lai. Lain, lain. Bro. Ah. Ha. Ha. Sa. Ah. Ah, aku kanai lah kau. Oh, iyo. Kau guno tangan lah, minta mah. Iyo. Oh. Nah, tinggal lah kan. Ha. Cubo jawab. Deh. Ha. Bisa jelek kau? Iyo, weh. Sapatah deh, Mak, ya. Sapatah deh. Serius lah, Jau? Serius lah, Tam? Ya. Kita kena aja untuk. Nah, lah. Ha. Saba jo mah. Oh, mak itam ka kasar lah. Aduh, itam. Aja. Talok lai. Ah. Talok lai. Wah, bilang di bawah kau. Ah, kau masih bawa di bawah. Kau sebut je deh kau. Kau rajin kau, ma kau nan tilai mah. Gepuak tau. Rajin kabau eh. Laki lah main dak aja nak. Iyo. Ari malam ah, minta maaf aja dulu kau. Ah. Kawan sui eh, kain dia lai. Hasil surau lai. Nah. Kawan pen kendo nak. Eh. Iya, mantap. Habis tu lah, capek boleh. Tapi nang gepuak tu, cek.